Wel, mae'n debyg y gallwn ni siarad ar cwpl diwylliedig yna drwy'r dydd, ond gadewch i ni symud ymlaen. Merch yr hufen iâ. Mae bob yn sefyll boblogaidd iawn yn y lle yma gyda'r plant. Nawr te, gadewch i ni gael gair bach gyda merch yr hufen iâ. Esgusodwch fi, allwch chi ddod allan am eiliad, please? O na, mae'n rhaid i werthu'r ice cream, sorry. Wel, mae'r teledu yma ar hyn o bryd. Hoffwn i ofyn gair yn ei ddwy i chi. Cameras? Ie, diolch yn fawr. Swch funud. Diolch. Wel, nawr te, siwr mae hufen iâ'n mynd yn ystod wrthos y Steddfod? O, mae'n mynd yn dda iawn, wir. Mae digon o lyfu yn y Steddfod, mae chi'n gwybod. Lyfu da fi. Wel, pryd i chi'n gwerthu mwyaf, dim awr neu dydd iau yn y Steddfod? Wel, am ryw reswm neu gilydd ar dydd iau fi'n gwerthu mwyaf. O ie, diwrnod y Cadeirio, wrth gwrs. O, na beth yw e. Ie. Wel, pa ice cream ydych chi'n gwerthu mwyaf? Wel, gwerthu fwyaf fi'n credu o strawberry split. Dislwch ma. Tasgwch chi hwnna. Diolch yn fawr iawn i chi. Na fe. Neis iawn. Na pan mae bobl yn y cyfau. Wel nawr, pam i chi wedi parco nes ag at y babell len yma? O, na beth yw e. Mae lot o sŵn yn dod yn. A di'r ice cream yn boblogaidd gyda'r beirdd? O, mae'r beirdd i gyd yn dymas. Oedden maen nhw'n cael licio cael rhyw refresher bach pan maen nhw wedi bod yn argyw am yw yma. Pa ice cream sy'n boblogaidd, mwyaf poblogaidd gyda'r beirdd? O, wel, fi'n credu hwn yw strawberry split. Wel, diolch yn fawr i chi. Croeso mawr. Bye-bye. Ac yn nawr, symudwn ni mlaen at rwy'n arall diddorol ar y maes. Wel, dyma stondin arall diddorol ar y maes. Gyrwch i ni weld pwy sydd gyda ni yma. Pwrdd yn hawn da, sir. Helo, sydd â chi? Helo. Da iawn, a chi'n cael hwyl yn y Steddfod yma? Hwyl aruthrol, hwyl aruthrol. O lle da chi'n dod, ydych chi? Wel, o Gaerdydd, O, Gaerdydd, ia, BBC Teledu Cymru, chwarae teg, ia, o Gaerdydd, prif ddinas a'n cenedl fach. Allwch chi ddweud wrth y gwylwyr beth yn hollol i chi'n neud yma yn y Wel, Steddfod? yng ngwaith i yma yn yr wyl ydy gwerthu llyfrau Cymraeg. Gwerthu llyfrau, ia. A pa fath lyfrau sydd gyda chi O, yma? mae gyda ni bob math, trwch chi fynd i bach, mae chi'n da llyfr hanes, hil a hwyl y cestyll. A mae chi'n arall fan hyn drych y prif oesoedd, ynddo? A chi ledi Chatnaci, hwn di, a mae chi'n gwybod digon o lyfrau o bob math gen ar y stondin. Wel nawr te, beth yw'ch neges chi i'r Eisteddfodwyr yma? Wel, fy neges i di prynwch fwy o lyfrau, o lawar. Wel nawr te, sir, ydych chi yn fardd bregethwr? Wel, mi fydda i'n ceisio barddoni chydig bach, ynddo, mi fydda i wrthi gyda'r nos, felly, ond ydw i ddim o safon rhai o'r bobl sy'n wrthi'n barddoni, pobl sydd efo chi, Gwynnerfil, ynddo? Gwynnerfil, ia. Wel, diolch yn fawr i chi, diolch yn fawr iawn. Croeso mawr i chi, a chwarae teg i chi, mae gen i am ddod bob cam o Gaerdydd, chwarae teg i chi. Ni'n licio rhoi clap i chi, ynddo, a chwarae teg i chi am ddod. Hwyl fawr i chi. Ia, hwyl fach i tha, ia. Hwyl fawr iawn i chi, ia.